kako ovaj ljubo malo pita. Peki. Eto i mama. Onaj najbolji, onaj. Ima njih 8 veprova. Gdje si, Beki? Gdje si, Beki? Beki? Tiga. What?
Jednooki Jack. What? Ušće kod Kraljeva, rijeka Studenica. Pogled na ušće Kraljeva. Pogled na ušće. Put za Studenicu i za Ivanjicu. Jeste. Gore. Tamo je za Rašku, Novi Pazar, Kosovska Mitrovica, tako dalje. Drugu stranu Kraljevo, željeznička stanica. Mnogo lepo.